Ee schéine gudden Owend. Jo, et huet sech immens vill verännert. Net nëmme sinn d'Schoule elo erëm op, mee et dierf een och elo mol erëm eng Kéier e Patt drénke goen. Nieft mir hei hunn ech de Claude Lang, e Comitésmember vun der Horesca. Här Lang, wéi ass dat elo fir Iech, endlech emol erëm kënnen aktiv ze sinn no esou enger laanger Zäit? Mir sinn immens frou, dass mir erëm däerfe schaffen. Mir hunn laang dorobber gewaart. Bon, loosse mer einfach elo awer trotzdem e bësse vu vir ufänken. Wéi mir de 15. Mäerz d'Noriicht kritt hunn, dass mer missten zouman, du ass fir ganz vill Leit eng Welt zesummegebrach. Mee wann een awer ronderëm kuckt, an et huet ee gekuckt, wat an eisen Nopeschlänner lass war, da war dat onëmgänglech. An ech wëll och wierklech der Regierung Lo keen Steen an de Wee do geheien oder hinnen soen, si hätte schlecht geschafft. Si hu missen eppes maachen. Dass et eis ze laang gedauert huet, dat ass, dat ass eben esou. Et huet jiddwerengem ze laang gedauert. Mee et ass besser, et huet eng Woch méi laang gedauert a mir si elo erëm voll dran. Ech wëll lech einfach elo mol erklären, Ech si Comitésmember vun der Horesca. D'Horesca, déi steet fir Hotel, Restaurant a Café. Ech sinn de Vertrieder fir eis Caféen hei zu Lëtzebuerg. An ech ka lo just soen, wéi mir hei zu Mamer geschafft hunn. Mir hunn hei zu Mamer déi éischt Woch, virun allem wëll ech elo mol och der Gemeng da Merci soen, déi hunn eis direkt ugeschriwwen an telefonéiert, wee wëllt wat man, wee wëllt erausfueren, wee wëllt Take away maachen. Si hunn dat op hire Site gesat. Si hunn eis ganz vill gehollef. An déi éischt Woch huet sech jiddwereen e bësse gemeet, wat e konnt oder wat e wollt. Da si mer wéi wéi blann Hénger dorëmmer gelaf. An du hunn ech dann dunn d'Saach an de Grapp geholl, sinn ech bei d'Kollege gaangen, Toussaints, Kleng Gemeng, Pulcinella an da meng Wéinegkeet. An do hu mer eis, hu mer eis e Plang gemeet. Déi eng hu mëttes gemeet, déi aner hunn owes gemeet, déi eng hunn Take away gemeet, deen aneren huet ausgefouert. An esou huet dat ganz gutt geklappt. Du hu mer nach eng Woch, war dat nach esou Proufzäit, an do ass et permanent an d'Lut gaangen. An bis haut, dee leschten Dag, wou mer haut elo erausgefuer sinn, Natierlech déi Leit, déi eis esou trei waren, a wann si gären eppes hätten, da kréien se awer eppes mat heem oder mer féieren hinnen et nach. Mee dat huet wierklech ganz gutt geklappt. Merci villmools. Mee och d'Schoule si lo virun der Péngschtvakanz erëm ugaangen. A wéi dat alles geschitt ass, elo am nächste Reportage. Eng Schoulrentrée no bal 10 Woche Stëllstand, an dat och nach ënnert deenen néidege Sécherheetsmoossnamen, déi wéint der Covid 19 Kris vun der Regierung virgi sinn, ass net an engem Dag ze bewältegen. Vill Leit waren un der Organisatioun vun der Tëscherentrée betraff. Mir hunn zu Mamer och ronn 600 Kanner vum Cycle 1 bis de Cycle 4. A wann ee seet 600 Kanner, heescht dat, datt déi 600 Kanner an zwee Gruppen agedeelt ginn. Also all Sall brauch ee praktesch zweemol fir all Klass. Mir hunn dat natierlech hei zu Mamer, ech wëll net soe gutt iwwert d'Bün kritt, mee mir hunn dat iwwert d'Bün kritt, well mer schéi Säll hunn, well mer awer och ganz kompetent Personal hunn, wat zesumme mat dem Personal aus der Maison Relais sech gutt gutt zesummegeschafft huet, soudass mer dat alles optimal opgestallt hunn. Mir hu fir d'éischt d'Gruppe gemat, wéi den Här Schmit scho gesot huet. Dat heescht, dass mer gekuckt hunn no verschidde Kritären, dass mer gekuckt hunn, déi Kanner, déi aus enger Famill sinn, déi Kanner, déi, dass déi Kanner e bëssen am Grupp heterogen sinn an haaptsächlech awer, dass d'Kanner vun, déi Betreiung ausserhalb vun der Schoulzäit brauchen, beieneen an engem Grupp sinn. Anschliissend hunn eis Conciergen, deene mer natierlech e grouse Merci soen, d'Säll hei amenagéiert, wéi gesot mat deem zwee Meter Abstand. Mir hunn, wéi gesot, schéi, ganz schéi Säll an duerfir ass dat och gaangen. Mir hu verschidde Gruppen, déi ze grouss sinn fir an ee Sall. Do hu mer dann deen Niewesall missen derbeihuelen an do ass dann och eng zweet Persoun bei de Grupp derbeikomm, deen op d'Kanner am Niewesall oppasst. Mir hu jo probéiert déi Gruppen, also mir hunn am Fong doduercher, dass d'Gruppen, dass d'Klasse gedeelt gi sinn an zwou Gruppen, Léierwoch an Übungswoch, hu mer praktesch dat Duebelt vu Säll an dat Duebelt vu Personal gebraucht. Awer duerch d'Zesummeleeung vu verschidde Gruppen an der Übungswoch hu mer dat op e Minimum reduzéiert, soudatt mer just nach 13 Leit zousätzlech mussen astellen. Fir d'Kanner aus dem Cycle eent huet sech d'Situatioun dann nach e bësselchen aneschters erginn. Wat elo spezifesch den C1 ugeet, do hunn d'Kanner bis 6 Joer brauche se kee Buff. Also dat geet esou, datt de ganzen C1 kee Buff brauch. Mir hunn awer bewosst doduercher, datt déi Kanner ebe kee Mondschutz hunn, d'Gruppe kleng gehalen an et sinn och extrem Virsiichtsmaassname getraff ginn. D'Elteren däerfe guer net méi an d'Gebai eran, si ginn ganz ronderëm d'Gebai gelotst. Si waarden och baussen am Haff an engem spezielle Plaz, déi se gesot kréien, waarden se do op hir Kanner a probéieren dann och. déi néideg Sécherheetsdistanz zu deenen aneren Elteren anzehalen. D'Busjoffere kommen d'Kanner sichen, déi ginn nach bei de Bus bruecht vun de Busjofferen, also dass an dass kee Kand wat wat elo eleng gelooss gëtt. Also et ass esou, dass déi Kanner, déi entweder selwer vulnerabel sinn oder Kanner, déi an engem Stot wunnen, wou eng vulnerabel Persoun dra wunnt, kënne mat engem Certificat ofgemellt ginn an déi brauchen dann net an d'Schoul ze kommen. Déi ginn dann vun, déi ginn dann an der Schoul doheem betreit weiderhin. Also et ass esou, datt, dat ass iwwerall am Land eigentlech d'nämmlecht, datt et just eng Woch ass, déi obligatoresch ass fir d'Kanner, dat ass d'Léierwoch. An déi Léierwoch, do si se bei hirem Titulaire an der Klass. An déi aner Woch, dat ass eng Offer, déi mer maachen, déi jidderee mécht hei am Land, all Schoul, dat ass, dat nenne mer dann d'Übungswoch. An do mussen d'Kanner net kommen. Dat ass awer esou, well ganz vill Kanner, ganz vill Elteren, déi schaffe ginn, jo awer ee brauchen, deen déi zwou Wochen no de Kanner kuckt. An esou an der Übungswoch ginn dann eeben déi Saache gemaach, déi den Titulaire de Kanner als Aufgab gëtt, wat awer éischter Widderhuelunge sinn, wat elo näischt Neies ass, wat agefouert gëtt. Och an der Maison Relais huet ee missen prett sinn fir déi nei Situatioun. Mir hunn eng Maison Relais zu Mamer, déi fonctionnéiert d'ganzt Joer, just tëscht de Feierdeeg am Dezember, dat heescht Chrëschtdag an Neijooschdag ass zou. An och déi spillen an dëser Phas eng ganz wichteg Roll, wéi gesot an Zesummenaarbecht mat den Enseignanten. A si ass op alle Fall op. Ech mengen och net, dass si hu missen Kanner refuséieren. Si hu sech esou agedeelt an och natierlech hu se misse Personal rekrutéieren. Et ass ganz wichteg, dass een hei weess, dass mer vill Acteuren zesummen, mat villen Acteuren zesummen déi Saach hei gemat hunn, natierlech mat der Gemeng, selbstverständlech och mat der Maison Relais zesummen, all d'Kollegen hei, déi hei um Site sinn an deenen 3 Gebaier an och op der Kap. Mir hunn dat all zesumme gestemmt a mir freeën eis am Fong d'Kanner e Méindeg erëm alleguerten erëmzegesinn. Mir denken, dass d'Kanner sech och dodriwwer freeën an, jo, e bësselchen an deem Modell hate mer op der Kap An hei zu Mamer am Précoce an der Spillschoul hate mer déi flott Aktioun fir déi flott Steng ze molen. An am Primaire hei zu Mamer hate mer eng flott Aktioun wou mer Bengelen, Bengelsmännercher gemat hunn, also Stickmännchen, fir einfach ze weisen, we stick together. An ech mengen da packe mer déi Saach. 50 Masken fir all Awunner iwwer 16 Joer, och wéi an deenen anere Gemengen uechter d'Land goufen och zu Mamer dës Masken un d'Awunner ausgedeelt. Luitgardis 2010, oder soe mer elo einfach Luitgardis 2020, ass eng net all ze eescht ze huelend Nostellung, déi an eiser Zäit gedréint gouf, vun der Gräfin Luitgardis am Joer 960, wou si Mamer, wou deemools nach Mambra genannt gouf, verschenkt, an zwar un d'Klouschter Saint-Maximäin zu Tréier. Mir schreiwen d'Joer 960, 't ass sonndes den aachten Abréil. Mär stinn hei virun der Sankt Maximäin-Abtei zu Tréier. 't war e laange Wanter, mee deen ass elo Gott sei Dank eriwwer. D'Villercher päifen, a wann ee ganz gutt lauschtert, héiert een och alt emol de Kuckuck ruffen. Well here comes my baby She's dressed all so cute. She looks a little crazy in her Hollywood shoes. A wat ass dann hei lass? A wat sichen déi dann hei? Eng Lëtzebuerger Kutsch mat e sëllege Päerd hei am Abteihaff virun der Kapell. Soss gesäit een déi Lëtzebuerger dach just an der Weihnachtsmarkt, an der Foussgängerzon oder Nationalfeierdag am Kaufhof. Gudde Moien, Här Abt. Haut ass Sonndeg an do sinn all eis Büroen zou. Et sief dann, Dir hätt eppes Klengs fir an eis Keess. Ma dowéinst si mer hei. Mee villäicht sollte mer dat awer besser bei Iech dobanne beschwätzen. Dat do war den Abt Wicker, de Chef vun der Abtei. Hien ass bekannt, e gudde Wirtschafter ze sinn. Der Legend no huet de Bëschof Maximäin am véierte Joerhonnert hei e Klouschter gegrënnt. Op sengem Graf ass am sechste Joerhonnert d'Benediktinerabtei opgeriicht ginn, déi an de Joerhonnerten duerno eng vun deene wichtegsten a ganz Westeuropa ginn ass. Vill Urkunde sinn hei geschriwwen, fotokopéiert an och gefälscht ginn. Lo erkennen ech iech eréischt, dir sidd. D'Gräfin Lutgardis, d'Schwëster vum Grof Siegfried, deen an 3 Joer de Grondsteen fir d'Stad Lëtzebuerg wäert setzen. An hei ass mäi Schreiwer, den Notaire Wolmer, deen zwar meescht vill där Kielener Drëppen eran huet, mee awer soss e ganz vertrauensvolle Kärel ass. Da kommt, huelt iech Plaz. In my hot brand new car She thinks less than flying Is not fast enough When you turn upside down Life ain't too much fun I wanted to cry But the tears wouldn't come Wéi geet et eigentlech Ären Elteren, dem Grof Wiggerich a senger Frau Kunigunde? Hu se nach ëmmer hir Finca a Südfrankräich? Si se nach ëmmer esou lëschteg an esou frou wéi fréier? Nee, meng Eltere si leider gestuerwen. An och ech sinn erëm Wittfra. Nom Doud vu mengem éischte Mann, dem Adalbert, hat ech och net méi Chance mat deem zweeten, dem Eberhard. Tjo, a wann deen nit vum Päerd gefall wier, ma du géif deen haut nach doruechter reiden. Wat e Misär! Mee awer elo zum Thema, et ass schliisslech Sonndeg an do sinn d'Iwwerstonnen deier, wëll mir hunn och elo en neie Kollektivvertrag krut. Mee wat wollt der mir da vu Räichtum schenken? Bah, ech mengen also der Abtei Ech mengen, eiser Här, ass et Gold, sinn et Aktie vun Arcelor oder ass et deiert Bauland vu Mamer? No Ärer Priedegt leschte Wanter hunn ech mer vill Gedanke gemat. Ech war esouguer kuerz duerno bei e Psychiater, well ech an eng déck Depressioun gefall war. Mee ech si mer awer elo eens, Ech wëll Definitiv net an d'Hell, well ech näischt fir d'Heel vu menger Séil gemat hunn. Ech wëll mech vu menge Sënne lasskafen, egal wat et kascht. Dofir hunn ech beschloss. Wolmar, ass däi Laptop un? Wéi, wou, wat? Fänk u mat tippen! Ech fänken direkt un. Elo nëmmen deen schreift, dee bleift. Ech hu vu mengen Elteren ee Gutt geierft. Et läit a Lëtzebuerg, am Kanton Capellen, no bei der Autobunn A6 vu Lëtzebuerg op Bréissel. Ausfaart Mambra muss een huele fir dohinner. Fir de Séilefridde vu mengen Elteren, fir den als Nolooss vun de Sënne vu menge Männer, fir mäin éigent Séilenheel a fir meng Bouwen ginn ech der Abtei dëst Duerf. Bei deem wat déi do gedriwwen hunn, do geet esou en Dierfchen awer knapps duer. Net esou séier! Elo, wéi schreift een iwwerhaapt Mambra? M-a-m-b-r-a. Mat der Kierch an allem wat derzou gehéiert un Leit, Gebaier, Felder, Wise, Baachen, Millen an alle Suen déi ech do als Steieren ophiewen. Dës Dierfchen soll der Abtei op éiweg gehéieren, ënnert där Konditioun, dass ech, sou laang ech liewen, nach dovunner profitéieren, an dass et eréischt no mengem Doud definitiv an de Besëtz vun der Abtei kënnt. Ech hu mer geduecht, dass en Hoken derbei wär. Op éiweg Zäite soll Mamer Sankt Maximäin gehéieren. Do sinn ech awer gespaant, wat de Gilles Roth eemol dozou wäert soen. Et sief dann, en gëtt et ni gewuer. Fir dass awer meng Schenkung der Abtei bis zu mengem Doud trotzdem nach eppes abréngt, ginn ech iech nach en Haff mat menger Déngerin Alphys an hire Jongen Woppo, Humbold an Tiitger. A wat sinn dat fir Nimm? Si mir hei an engem Zirkus? Wann awer no mengem Doud den Abt vun dësem Klouschter oder eng aner Persoun et sollte probéieren, dëse Besëtz un eng aner Persoun ze verléinen oder als Pand ze ginn, sou soll se viru Gott deem Allmächtege schëlleg sinn, an de Besëtz soll zréck u meng Ierwe falen. D'Leit vu Mambra sollen deene selwechte Gesetzer ënnerleien, déi si lo scho kennen. Si sollen net méi streng behandelt ginn. Allez, Volmar, hues dat do elo agetippt? Familia coque ubi rem esse sine scuto in angusto dare bla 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 in primam aciem processit acta est tradicto public Trevis Zeuf a print. Hien ass e clevere Kärel, och wann hien d'Pans zu dacks gutt voll huet. Mee sou kann hien awer, wéi et déi Zäit üblech war, scho Laténgesch An hien huet alles an deene Wierder festgehal. Sou, da maacht mer mol nach är Krop hei drop. Hei do wou d'Kräiz ass, wann ech glift. Sou, dat hätte mer. Mat dësem Schreiwes kritt Dir éiwege Fridden bei eiser Här am Himmel. Ech mengen, elo drénke mer emol e Patt do drop. Oh jo. Esou oder esou ähnlech, oder och vläicht ganz anescht, kann dat sech deemools ofgespillt hunn, wéi Mamer a seng Awunner Proprietéit vun der Sankt-Maximäin-Abtei vun Tréier gi sinn. 800 Joer laang sollt dat esou bleiwen, bis dass d'Franséisch Revolutioun der Saach en Enn gesat huet. Ech sinn den Owend hei zu Mamer an der Brasserie Toussaint an ech ginn begleet vu mengem Pianist Sebastian Matz. Dat heescht mir maachen den Owend e Concert hei. world, swinging all over the world, swinging all over the world. An dëst war eis Emissioun vun haut. MaTV mellt sech dann erëm mat enger Woch Verspéidung, genau um 22 Juni, de Virowend virum Nationalfeierdag, mat e puer Zesummeschnëtt vun de Feierlechkeete vum Nationalfeierdag aus de vergaangene Joeren. E ganz grousse Merci a bis ganz geschwënn.